Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fa inna asdaqal hadis kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syarrul umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dolalah, wa kulla dolalatin finnar. Sè kaulâ hormatè para alim, para ulama, wabil khusus sahibul bait, Kiai Wahyu Khairil Anwar, sè pon samangkèn songkan. Mari kita sami-sami adu'aaghi terhadap beliau agar supaya cepat diangkat sakitnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan kaulâ hormatè para hadirin, para hadirat sè pon hadir neng malem samangkèn, ngabâssaghi na'-ana'an sè, masyaallah, bulâ ghi' bhuru mellè piagam, piagam afal juz amma. Semoga du'aaghi bhâreng-bhâreng, mandhâr moghâ sè afal nèka terros dipegang teguh hafalannya, terus bisa manfaat ilmunya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, neng malem samangkèn, bâ'-abâ'ân bisa bertemu sareng ajunan, bisa akompol è suatu majlis neng pondhuk Darut Taqwa, bisa akompol neng pondhuk Darut Taqwa menjadi satu. Semoga bâ'-abâ'ân sareng ajunan kabbhi sè kompol samangkèn bisa èberri' manfaat sareng barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Anèka, moga-moga kita tidak hanya berkumpul sekarang, semoga juga kita akan berkumpul di akhirat nanti, di surganya Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Anèka kaulâ napa nyamana sambi por-campor bahasan nèka, para hadirin, para hadirat sekalian. Soalla kaulâ nèka ghi' bhuru dâteng dâri Mekkah, abhâlâjhâr è Mekkah, alhamdulillah. Dhâddhi kaulâ abhâlâjhâr è Mekkah ghi' bhuru dâteng ghi' ollè 2 bulân. Dhâddhi bhâsa Madhurâ nèka bâk-kaloppaè, pal-tapèlpal. Dhâddhi kaulâ nyo'ona sapora mon misalkan bhâsana kaulâ bâdâ bhâsa sè kasar, bâdâ bhâsa sè pal-tapèlpal nèka bâdâ por-campor, sè pentèng ghi padâ paham ghi. Insyaallah paham ghi por-campor ghi. Ta' napa campor sareng bhâsa Indonesia bi' kaulâ, bânnè campor sareng bhâsa-bhâsa napa bânnè. Bânnè bhâsa-bhâsa sè bhâsa Turki, nganti kaulâ ta' paham ghi, yong, bhâsa Turki. Dhâddhi campor sareng bhâsa Indonesia, boy. Ghi, alhamdulillah, mangkèn potra-potrè panjhennengngan nèka pon lulus, lulus. Lulus napa ujian nèka? Lulus? Lulus ujian. Ghi, alhamdulillah, semoga èlmona barokah, manfaat kabbhi. Anèka biyasana mon imtihan nèka bahasana. Imtihan nèka bahasa Arab, ngala' dâri bahasa Arab. Artèna nèka ujian. Nah, imtihan nèka malè ta' sala, sampèyan. Imtihan nèka èraya'aghi, sabhendherra ujian nèka imtihan. Dhâddhi, maksoddhâ nèka èadâ'aghi imtihan, ujian sè pon bâdâ neng dhunnya nèka. Nah, nèka ujian neng dhunnya malolo. Anèka bânnè ujian akhèrat. Dhâddhi ujian neng dhunnya pon lastarè. Dhâddhi ujian SMP, SD, SMP, SMA nèka lastarè karè ujian akhèrat kèdhi. Nah, anapa ma' ujian akhèrat? Soalla na'-kana' nèka dâri kènè' memang harus diajarin ilmu. Nah, nèka. Anapa ma' sakola'aghi, ma' pas bâdâ èraya'aghi imtihan-imtihan nèka? Soalla nèka pon merayakan ujian sè pon lolos nèka bânnè merayakan sopajâ, "Oh, marè engko' ngala' èlmo la." Bânnè nga' nèko bânnè. Nyarè èlmo nèka sampè' matè. Dhâddhi nèka merayakan kelulusan saja nèka. Ujian pon lastarè, biyasana kan mon marè ujian nèka, bâ'-abâ'ân mon ujian kan belajar, soppek nèka kan. Kabbhi padâ, ghulâ mon ujian soppek kèya ghulâ. Bânnè ghunana sampèyan, dhâddhi belajar jhughân. Abelajar, abelajar, lastarè belajar pon lulus, bahagia pon. Nah, nèka èraya'aghina nèka. Napa polè sè bâdâ piagam-piagam ghellâ' nèka? Ghi, masya Allah, orèng-orèng sè èpèlè, orèng-orèng sè memang napa nyamana, IQ-nya nèka, pèkkèranna nèka lebbi pènter, otabâ lebbi rajin. Nèka bâdâ duwâ', lebbi pènter napa lebbi rajin. Bâdâ orèng pajhât dâri kènè' cekka'an ka afalan. Ghâmpang afalna nèka. Dhâddhi, Bapak Ibu sekalian, para hadirin, para hadirat, mon bâdâ na'-kana'an sè ta' patè bisa ngajhi otabâ ta' patè bisa ka pelajaran, nèka ta' osa panglo malolo, ghi, panglo. Tapè ta' osa panglo malolo, ten. Dhâddhi cokop arapa, Cong? Ma' ta' bisa, Cong. Nga' nèka. Dhâddhi kadhâng manossa nèka bâdâ kaahlina masing-masing. Kadhâng ta' ahli neng è, napa nyamana, kurikulum, tapè ahli è perbengkelan, misalkan. Ahli è dhâddhi tokang jhâi', misalkan, nga' nèka. Lah nèka bâdâ anon masing-masing. Dhâddhi mon bâdâ na'-kana'an sampèyan, para hadirin, para hadirat sekalian, sè ta' patè mampu nèka semangataghi. Ta' osa èghighiri, ta' osa. Bâ'ân abâs wa jiyâ, wa. Wa afal rèya. Wa ranking sèttong. Wa ranking ini. Empon nèser na'-kana' sampèyan. Nèka tertekan ghâbây na'-kana'. Na'-kana' samangkèn ta' sami sareng bâ'-abâ'ân lambâ' nèka. Mon na'-kana' samangkèn nèka bâk ronyè'. Dhâddhi mon èanu sakola nèka pon ngadhu ka rèng towana, "Bang, engko' ètokol bi' ustad, Bang." Lah, bapa' nèka mon pon masra'aghi ka pondhuk, otabâ bapa' ibu mon pon masra'aghi ka pondhuk, macakola'aghi na'-kana'an, nèka pasra'aghi ka ustadda pon. Ustadda sè onèng nèka napa na'-kana' nèka ghellâ' sè pènter, napa sè sobung budhu, sobung orèng budhu nèka. Allah ta' nyèpta'aghi orèng budhu. Males. Nèka. Bâdâ duwâ', ghun, na'-kana' nèka. Bâdâ sè pènter, bâdâ sè males. Anèka mon pènter, tapè na'-kana'an males, ta' abelajar, ghi' ta' dhâddhi jhughân. Dhâddhi tanya'aghi kaadâ' na'-kana'an nèka biyasana. Arapa bâ'na, Cong? Ma' kènè' nilai, Cong. Arapa bâ'na, Cong? Ma' ta' anu, ma' napa? Ta' naè' kellas, Cong. Anèka tanya'aghi kaadâ'. Mon samangkèn mon padâ'aghi bi' jhâman lambâ' ghi' bhidhâ. Dhâddhi na'-kana' samangkèn nèka ronyè' ta' nga' jhâman lambâ', ta'. Dhâddhi bapa' ibu nèka kodhu ngartè jhughân, mèrè tao ana'na, tanya'aghi kaadâ'. Ta' naè' ana'na palèman la neggu' peccot. Bân ma' ta' naè'. Anèka bhuto. Ghi' ta' ètanya'aghi kaadâ'. Masalana nèka bâdâ è ka'emma. Nèka kodhu tanya'aghi kaadâ'. Mon pajhât males, peccot pon. Mon males, peccot pon, ta' napa. Meller pajhât nèka berarti. La biyasana na'-kana' nèka makè la males. Ghulâ sala sèttongnga orèng sè malarat maso'. Mon ka pelajaran nèka malarat maso' nèka ghulâ sala sèttongnga. Anèka carana napa? Carana ghi belajar, kana'. Mon ta' belajar ghi makè la sèra, soal bhidhâ bâdâ perbedaan antara orèng sè andi' èlmo bi' orèng sè pajhât ta' nyarè èlmo. Bhidhâ nèka. Sala sèttongnga nga' nèka, bhâi pon, bâdâ carèta nèka. Enga' ghulâ ka carèta. Dhâddhi bâdâ sèton nèka, sèton nèka ètanya'aghi bi' malaèkat. Bâdâ duwâ' orèng, sèttong sè males, sè males nyarè èlmo, sèttong sè, napa nyamana ghi, sè pènter, orèng alim, sè sèttong, cakang orèng. Nèka bâdâ duwâ'. Dhâddhi sè sèttong nèka abhâjâng, sè males nèka abhâjâng, sè, napa nyamana, sè alim nèka sarèn. Nah, sèton nèka aghudhâ ka sè ka'emma, aghudhâ ka sè abhâjâng. Dhâddhi sèton nèka aghudhâ ka sè abhâjâng. Sè tèdung èpaè-keppaè bi' sèton. Èpaè-keppaè. Anapa? Bânnè karna malè ta' abhâjâng, malè ta' jâgâ. Nah, nèka bâdâ kata-katana ulama nèka pas, "Naumul alim afdalu min," napa nyamana? "Min ibadatil jahil." "Naumul alim afdal min ibadatil jahil." Orèng tèdung sè alim nèka lebbi baik daripada orèng sè ibadah tapè ghendheng, tapè budhu, tapè ta' ghellem nyarè èlmo. Budhu nèka maksod ghulâ bânnè budhu dâri lahir, tapè pon seppo, tapè pon ta' nyarè èlmo, ta' dâteng. Empèyan-empèyan nèka, masyaallah, adukung ka ana'na dâteng anu nyarè èlmo. Nah, nèka bagus. Nah, nèka bâdâ orèng nèka carètana, bâdâ sè budhu ibadah, bâdâ sè alim tèdung. Mas nèka ètanya'aghi bi' malaèkat, "Bâ'na arapa, ton, sèton? Ma' aghânggu sè asolat, sè asolat è dinna', ma' dhâddhi paè-ngeppaèyaghi orèng sè tèdung nèka?" Tanya'aghi. Dhâddhi sè solat nèka ta' èganggu bi' sèton. Biyasana mon orèng ibadah kan èganggu bi' sètan. Nèka ta' èganggu. Nah, sè tèdung èkeppa'aghi bi' sèton. Bânnè ganggu, èkeppa'è. Mala jhâ' nyaman tèdung. Anèka pas ètanya'aghi bi' malaèkat, "Arapa bâ'na ma' ngeppa'è sè rèya, ma' dhâddhi sè sabhâjâng ta' èganggu bi' bâ'na?" Tanya'aghi ghânèka, ghetton malaèkat nèka. Malaèkat nèka ghettonan kèya. Mon bâdâ sè nè-bânnè nèka, anu, napa nyamana atanya. Bân biyasana ganggu orèng sè ibadah rèya ma' dhâddhi bân ngeppa'aghi orèng sè, anu, sè tèdung. Ngoca' sèton. Bâ mon sè ibadah nèka budhu, ta' tao carana ibadah. Dhâddhi ibadah nèka bânnya' sè sunnah-sunnah ta' èkerja'aghi, otabâ bâdâ sè sala. Cuman sè sarèn nèka orèng alèm rèya. Nèka sètan tako'an orèng sè alèm sè tèdung daripada orèng budhu sè ibadah nèka. Anapa, Mas, nèka? Soalla orèng sè alèm rèya mon jâgâ, malaè sè abhâjâng rèya, Mas. Anèka. Mon misalkan sè alèm nèka jâgâ, kana malaè, Pak, bâ'na sala, bâ'na solatta. Sè bhendher nga' nèka, nga' nèka. Sètan nèka tako' nga' nèka. Dhâddhi, tèdungnga orèng sè alèm lebbi baik daripada ibadana orèng sè budhu. Lah, makanya, agar supaya anak-anak kita ini tidak bodoh, tidak malas untuk mencari ilmu, dimondokkan. Kemudian disekolahkan. Anèka marè sopajâ ta' males, malè ta' nga' orèng ibadah, kèng ta' orèng napa nèka. Lah nèka, soalla napa? Soalla ilmu sareng ibadah nèka bersampingan. Ilmu sareng ibadah nèka berdekatan nèka. Dhâddhi ta' ano, ta' bisa diputuskan nèka. Ilmu sè ibadah nèka anapa ma' berdampingan? Soalla orèng sè pon andi' èlmo nèka ibadahna lebbi saè, lebbi ghâmpang nyarè ghânjhârân nèka. Anapa ma' sanèka? Conto, misalkan, empèyan sikatan napa enten? Sikatan napa enten mon mandi? Sikatan napa enten? Oh, ma' angangan nèka. Angangan, jhâ' engko' ta' sikatan, jhâ' leppaè engko'. Sikatan napa enten? Sikatan nèka bisa dhâddhi ibadah. Ma' sanèka. Soalla orèng mon pon onèng èlmona, sikatan nèka bisa ngala' ghânjhârân dhâri sikatan. Anapa? Aniyat siwak. Niyat siwak nèka sunnah. Dhâddhi sikat nèka bisa èniyataghi siwak. Dhâddhi mon empèyan sikatan, jhâ' ngala' sikatan, adâ' ghânjhârânna empèyan. Niyataghi siwak. Niyat siwak karna sunnana Allah Ta'ala, sunnana Rasulullah. Nganèka. Dhâddhi siwak pon nganèka. Ollè ghânjhârân sikatan nèka. Anèka. Dhâddhi ghâmpang ollè ghânjhârân mon misalkan onèng èlmona. Contona polè. Misalkan, empèyan sarèn lem-malem. Sarèn kabbhi napa enten? Ghi sarèn, mon ta' sarèn. Mon sarèn, sarèn! Mon sarèn, lah nèka. Lah nèka, sarèn nèka bisa dhâddhi ibadah, lho. Jhâ' sala empèyan, asal onèng èlmona. Èbâlâ'âghina sareng ghulâ. Nèka tugas ghulâ marè empèyan onèng. La ana' empèyan sakola'aghi nèka tojjhuna nèka, onèng nèka, nèka. Nèka hal-hal mudah sè kita kerjakan sehari-hari, cuman caranya agar supaya menjadi sunnah nèka ta' onèng kadhâng. Carana nèka ta' onèng. Dhâddhi apa? Dhâddhi sia-sia. Sebenarnya semua nèka bisa dhâddhi sunnah. Bisa dhâddhi ibadah, bisa ollè ghânjhârân. Bâ' empèyan tèdung, jâgâ, marè sanèka asikatan, mandi asikatan. Nèka bisa ollè ghânjhârân. Ghâmpang mon onèng èlmona. Saè napa ta' saè? Saè. Dhâddhi, setiap hari nèka ngompollaghi ibadah ghâmpang, ngompollaghi pahala nèka ghâmpang. Sala sèttongnga ghellâ' sarèn. Mon misalkan empèyan sarèn ngala' sanyamanna, "Engko' la engko' tèdung, engko' tondhu' ka tèdung, ta' adu'a, ta' apa tèdung." Ta' ollè ponapa, ten. Mon asarèn nèka empèyan kodhu niyataghi. Mangkèn kan bâdâ HP, ghi. Bâdâ HP mangkèn kan, ghi. HP nèka mangkèn kan mon TikTok nèka kan bâjâ sè ghet-joghet kassa. Bâdâ sè ghet-joghet. Dhâddhi tempatta maksiat nèka kan HP nèka. Mon èghâbây maksiat, ghi tempatta maksiat. Mon èghâbây kebaikan, ghi tempatta kebaikan. Cuman kan pas tèdhâteng nèka. Biyasa nyekrol, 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 ta' niyat ka maksiat, biyasa nyekrol pidato-pidatona orèng alim nèka. Bâdâ sè joghet nganèka, "Wuh, la bâdâ engko'." Nèka biyasa kan sering mangkèn nèka nganèka. Nah, nèka mon tèdung empèyan niyataghi. "Ya Allah, engko' tèdung nèka, ya Allah. Engko' niyatta ningghâllaghi maksiat, meninggalkan hal-hal yang Kamu larang, ya Allah." Anèka niyatta, niyataghi nganèka. Ollè ghânjhârân, empèyan. Dhâddhi ibadah tèdung empèyan. Dhâddhi ibadah tèdung nèka bânnè ghun sunnah ketika Ramadan, bânnè ghun ibadah depan Ramadan. Sehari-hari bisa dhâddhi ibadah jhughân. Sami niyatta. Marè sopajâ, mon Ramadan nèka kan marè ta' lapar, kèng jhâ' kabbhiyaghi, kana'. Pas kabbhiyaghi. Ta' tèdung samaleman, marè ngakan, saor, Marè sanèka pas langsung tèdung kabbhiyâghi sampè' maghrib. Iyâ, bânnè nga' nèka, bânnè tèdung sè ibadah nèka. Pas kabbhiyâghi nèka bânnè tèdung ibadah nèka. Talkah. Nèka padâ sami anona nèka. Napa nyamana niyattaghina nèka sami. Diniatkan untuk menghindar hal-hal yang maksiat. Hal-hal kemaksiatan kita hindarkan. Nah, nèka. Anèka salah satu carana mon pon andi' èlmo, nèka ghâmpang pa'-napa'an nèka. Dhâddhi ibadah lebbi khoso' ghâmpang. Maès nèka abhâjâng lebbi ghâmpang, sunnana onèng kabbhi. Anèka salah satona keistimewaan orèng sè alèm, orèng sè èlmo, sè andi' èlmo. Nèka salah satu keistimewaan. Pa-napa'an nèka bisa ghâbây, anu, napa nyamana, ghâbây pahala. Nompo' pahala nèka ghâmpang. Mon rèng bhudhu kan ta' onèng, mola tèdung, tèdung, sikatan la sikatan. Mon sikatan pas niyat, "Ah, engko' sikatan, malèng engko' kèdhi' mon èabâs cewek bâghetteng." Iyâ, nèka niyat ta' laèn nèka. Nèka ta' niyat maksiat nèka. Ngaghâli, ghi. Dhâddhi niyataghi, pa-napa nèka niyataghi ka Allah Ta'ala. Pa-napa'an sè èkalakonè sampèyan, dâtang samangkèn ka majlis, palèman ka majlis, dâri majlis nèka niyataghi kabbhi niyat Allah Ta'ala, karna Allah Ta'ala. Dâteng niyat, engko' dâteng majlis karna Allah Ta'ala. Palèman jhughân, engko' palèman karna Allah Ta'ala. Anèka niyataghi, saè. Nah, keistimewaan anèka rajâ mon andi' èlmo. Mangkana bâdâ hadis sè ngoca', "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Anèka. Hadis nèka, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman." Sapa-sapa orèng sè niyat nyarè èlmo, napa nyamana padâna orèng mondhuk nèka? Contona, sapa-sapa orèng sè mencari ilmu, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah, èghâmpangaghi jhâlân ka sowarghâ sareng Allah Ta'ala. Soalla napa sè ghellâ' sè ghulâ carètaè kassa'? Dhâddhi orèng sè mompon nyarè èlmo, èghâmpangaghi jhâlânna ka sowarghâ. Saè napa ta' saè? Èpaghâmpang jhâlânna. Anèka pentingnya, salah satu pentingnya kita menyekolahkan anak kita, anak-anak kita untuk mencari ilmu. Banyak keistimewaan-keistimewaan lainnya. Anèka ngaghâli ghi. Dhâddhi sè anu, dhâddhi bân polè mon binè' otabâ lakè' nèka padâ. Sobung istilah perbedaan binè' sareng orèng lakè', na'-ana' binè' sareng na'-kana' lakè' nèka sobung perbedaan. Biyasana mon neng dhisa dhika kan ngoca', "Wah, bâ'na binè' dinah ra la ta' osa sakola." Nganèka kan biyasana. Jhâ' kèdhi' la mon la kabin è dâpor kalakowanna. Nèka biyasana bânnya' nèka sè ngoca' nganèka. Dhâddhi na' binè' nèka penting kèya èsakola'aghi, penting kèya èsarè'aghi èlmo. Penting jhughân, bânnè ghun orèng lakè' sè penting. Dhâddhi na'-kana' binè' penting jhughân. Soalla napa? Nè' binè' nèka èsakola'aghi bânnè ghun ghâbây masa' è dâpor, kan. Mon masa' è dâpor ghi' ta' osa sakola, bisa masa' è dâpor. Nah, nèka biyasana mèkkèrra kan nga' nèka. Dinah la ta' osa sakola, kèdhi' wala mon andi' lakè bân ghudhâna neng dâpor, ta' ngano apa. Nah, nèka biyasana pèkkèrra sè sala nèka. Nè' binè' nèka èsakola'aghi sareng panjhennengngan agar supaya kèdhi' mon pon araka, mon pon akabin, mon andi' raka, anèka mon pon andi' ana' bisa ngajhârraghi ka na'-kana'en. Bâdâ ocapanna ulama nèka, "Al-ummu madrasatul ula." Dhâddhi, ibu nèka sakola pertamana na'-kana'. Sè ngajhâri na'-kana' nèka bu-ibu. Mon pa'-bapa' mon ta' lako ngarè', ghi' lako. Bân arèna kan lako, ghi. Mon bapa' nèka, dhâddhi ibu tugasnya biyasana sè nyosoè ana', sè ghindhung ana', nèka kan ibu kabbhi nèka. Mon bapa' biyasana ghindhung ana', paya sakonè' la bâgi ka. Anèka, ibu nèka sè biyasa serrèng abhâreng sareng ana'. Makanya, maka dari itu, ibu ini ketika pon andi' èlmo ibun, mon pon ibun alèm, bisa ngajhârraghi ana'na dhâri kènè'. Dhâri kènè' nèka pon èajhârraghi. Cong, mon bâdâ rèng towa, èajhârraghi akhlak, misalkan. Mon, Cong, mon bâdâ rèng towa, salaman. Mon bâdâ sè seppowan, salaman. Ka ghuruna, salaman, Cong. Anèka akhlakka dhâri sapa? Dhâri ibu pertama. Bânnè dhâri kiyaè, bânnè dhâri anu, nèka ibu madrasatul ula, dhâddhi sè utama nèka ibu sè ngajhârraghi. Èajhârraghi sareng ibu alif, ba. Nèka ibu, tugassa bu-ibu, ghi bapa' jhughân andi' tugas nèka. Cuman biyasana karna sè serrèng bi' ana' nèka ibu, na ibu nèka sè, anu, sè ngajhârraghi biyasana. Mangkana ibu na'-kana' kènè', nè' binè', pasakola jhughân. Ta' ghun lakona è dâpor, parlo jhughân ngajhârraghi na'-kana'na, potona sampèyan nèka parlo èajhârraghi. Dhâddhi salaman apa? Lah, mon salaman nèka, samangkèn pon mon è kottha nèka mon salaman, bhidhâ pon mon bi' dhisa. Mon bi' dhisa nèka bânnya' sè bhendher mon salaman. Mon salaman nèka nga' nèka. Nga' nèka, ngaghâli ghi, nèka bhendher. Mon è kottha mangkèn ten, mangkèn. Asalaman bi' pèpè nèka. Sabâ' ka pèpè, sabâ' ka dâi. Nèka mon è kottha mangkèn nga' nèka. Dhâddhi, anapa ma' nga' nèka è kottha? Soalla bu-ibu nèka ta' ajhâr aghâma. Ta' ajhâr aghâma, ta' èpamondhuk ibunan. Dhâddhi, ana'na ta' onèng, bâs-ngabâs, pokok salaman, salaman, akhirnya salaman ka pèpè, salaman ka dâi. Salaman nèka siyom tanangnga. Nga' nèka. Kèng jhâ' jilât. Siyom bhâi. Mon pas jilât, bâji' iyâ kan, jilât. Siyom bhâi. Anèka salah satu tugassa ibu, ngajhâri na'-kana'an. Mangkana mon bu-ibu, pa'-bapa', nèka mon bi' ana' lakè' otabâ binè', nèka papadâ, pasakola kabbhi. Soalla bapa' ibu nèka kan kabbhi terro jhâ' ana'na nèka lebbi pènter dhâri bapa'na, dhâri bapa'na. Na'-kana'na nèka terro lebbi pènter dhâri orèng seppona nèka biyasana kan nga' nèka kabbhi. Dhâddhi pasakola, pas nèka. Anèka, napa nyamana ghi? Salah satu faedah-faedah kenapa selalu anak-anak kita wajib, wajib nèka disekolahkan, terutama sekolah agama. Karna mon ta' sakola agama, nèka sobung dhâsarra. Dhâsar nèka sobung, dhâsar nèka penting, sakola agama nèka penting. Soalla kabbhi-kabbhi sè èghâbây odi' è dhunnya nèka, kabbhi ghâbây Allah Ta'ala. Mangkana bâdâ dhâsarra, dhâsarra kodhu kowat agamana nèka. Mon ta' kowat agamana, nèka mon pon rajâ, malèyot nèka biyasa. Mon ta' kowat, napa? Malèyot. Oh, anu, paham bahasa malèyot? Paham napa bhunten? Malèyot nèka nyeleweng. Dhâddhi dhâri agama nèka, agama nèka ghâbây bâ'-abâ'ân loros odi' neng dhunnya, nèka karna ta' kowat agamana, akhèr malèyot, anu, nyeleweng nèka. Kaman-ka'emman, amaèn nè'-binè'an, nèka soalla ta' kowat. Nah, nèka togassa orèng-orèng seppo ka ana'na nèka. Dhâddhi agama terutama diutamakan, harus, wajib. Agar supaya napa? Agar supaya na'-kana' nèka ta' nyeleweng, ta' dhâddhi en-maènan, ta' bân-srombân odi'na. Soalla napa? Odi'na bâ'-abâ'ân sareng empèyan nèka Bâ'-abâ'ân sareng empèyan, odi'ân nèka bânnè ghâbây bâ'-abâ'ân. Odi'ân nèka ghâbây Allah Ta'ala. Bâdâ dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Anèka dhâbuna Allah Ta'ala. Engko' rèya ta' nyèpta'aghi manossa otabâ jin kecuali ibâdâ ka Allah, ka engko', ibâdâ ka Allah Ta'ala. Dhâddhi, empèyan ècipta'aghi sareng Allah Ta'ala nèka ibâdâ. Ibâdâ, ghâbây ibâdâ, bânnè ghâbây maènan è dhunnya. Ngaghâli, ghi? Empèyan alako nèka salah satu ikhtiar agar supaya napa? Agar supaya ibâdâna empèyan nyaman. Dhâddhi, lakona empèyan nèka ghâbây ibâdâ jhughân. Mon lakona ta' alako, nèka bânnya' otangnga. Mon bânnya' otangnga, pelengngen ta' pelengngen? Pelengngen nèka sareng bu-ibu nèka. Bânnya' otangnga masih, Bu. Mandhâr lekkas lonas otangnga. Otang-otang kabbhi mandhâr lekkas lonas. Anèka. Otang nèka otabâ kredit nèka biyasana karna napa? Karna orèng la senneng ka dhunnya. Kaloppaè jhâ' bâ'-abâ'ân nèka è dhunnya ghâbây Allah Ta'ala, ghâbây ibâdâ Allah Ta'ala. Bâ' Allah Ta'ala nèka napa bhuto ibâdâna bâ'-abâ'ân? Enten, non. Nèka Allah Ta'ala nyoro ibâdâ marè ghâbây empèyan, bânnè ghâbây Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nèka ta' bhuto ibâdâna empèyan. Ta' bhuto, Don. Sè bhuto ibâdâ nèka empèyan bânnè Allah Ta'ala. Sala sèttongnga alako nèka ghâbây manyaman. Alako cokop agar supaya empèyan nèka ibâdâna nyaman. Dhâddhi mon solat, Allahu Akbar. Ta' kèr-pèkkèran, Don. Bu, otang kok ghi' bânnya' kadhâng. Dhâddhi ta' khoso' nèka, pon. Nèka ta' khoso', pon, pas pèkkèr-pèkkèran otang nèka. Nèka sala sèttongnga cara alako nèka ghâbây ghânèka. Dhâddhi mon pon pas ta' ano, ta' napa, ta' saè è dhunnya, ghi' ikhtiyar nèka lako. Mon misalkan empèyan ta' cokop, misalkan, nèka ghulâ titip pesan, Bun, ka empèyan. Mon misalkan empèyan ta' cokop, ta' osa paksa'aghi panapa'an nèka, ghi, Bu-ibu, kèdingngaghi, ghi. Mon bâdâ panapa'an ta' cokop, ta' osa mènta bi-lebbi ka lakèna. Cokopaghi, sokkorraghi sè bâdâ, sè pentèng ibâdâna empèyan saè. Wis cokop. Ghânèka tojjhuwânna è dhunnya. Bânnè panapa'an, bânnè. Dhâddhi bu-ibu nèka biyasana, "Pak, sepèda jhubâ' la, Pak." Sepèda jhubâ' la, mara ghântè, Pak. Wah, lako sepèda rèya malolo ta' tè-ghântè. Nah, nèka biyasana bu-ibu nèka sè nas-manasèn. Ana' bânnè serrana. Nah, nèka bu-ibu ngaghâli, ghi. Mon pon ta' ano, sè pentèng bisa digunakan untuk pekerjaan sehari-hari nèka pon cokop, pon. Ta' osa paksa'aghi ka attas. Nah, nèka pon paksa'aghi ka attas biyasana ghârâ-ghârâ empèyan sè pas bânnya' otang nèka. Ghi lakè' jhughân ngaghâli. Senneng-senneng ka terros sepèda sè mapanan. Ngala' sè kredit. Nah, nèka kan ghârâ-ghârâ empèyan dhibi' nèka posang. Pas èbâng-tabâng pas bi' anu. Ibâdâ posang kèr-pèkkèran kredit malolo. Nah, nèka dhâddhi mon kredit nèka sangghuna kal-akalna bank. Ghulâ ta' ngarammaghi kredit. Kredit ollè, coma ghulâ apasrana ka empèyan. Kredit nèka kal-akalna bank. Ngaghâli, ghi? Kredit nèka kal-akalna bank, marè sopajâ'â napa? Marè sopajâ'â mon misalkan empèyan nèka rang-korang terros sè lebbi mapan, tapè obângnga ta' cokop, ngala' kredit. Nah, nèka, sebenarnya empèyan nèka, kalau misalkan memang belum cukup untuk beli, misalkan conto nga' nèka bhâi, ngangghuy conto bhâi, misalkan empèyan sepèda, napa sepèda, sepèda Grand, sè towa kassa', sè bâ'-jhubâ' napa Grand ghi biyasana ghi. Terros sepèda, napa sè mapan sepèda mangkèn? Napa sepèda mangkèn sè mapan? Nmax. Nah, Nmax misalkan. Otabâ napa pon sè mapan. Pokok sepèdana Grand, terro Nmax. Obâng ghi' ta' cokop, èpaksa'aghi. Èpaksa'aghi sareng empèyan. Lah nèka maksoddhâ ghulâ, empèyan nèka dârâjhâddhâ otabâ kamampowanna empèyan nèka bellom dâpa' ka Nmax nèka. Ghi' ta' dâpa' ka kanto. Dhâddhi jhâ' paksa'aghi. Paksa'aghi melalui kredit polè. Nèka bâng-tabâng bi' bank nèka empèyan. Dhâddhi jhâ' paksa'aghi, berarti empèyan dârâjhâddhâ ghi' ta' dâpa' ka kanto. Jhâ' paksa'aghi. Kecuali mon pon empèyan andi' tabungan. Mon ta' kredit, ta' saè. Anèka ta' napa kredit, laèn carèta nèka. Maksoddhâ ghulâ mon ta' mampu, tapè biyasana kredit kan, ta' apa-apa kredit 3 juta kadâ', mon bâdâ 3 juta rèya. Berri' la 3 juta. Bulân sè adâ' posang, pon. Solat mèkkèrè, pon, ghi' ta' lona, ghi' ta' pona kredit. Abhâjâng nèka kèr-pèkkèran kredit nèka. Anèka ghâbây sè ta' makhoso' ka empèyan. Dhâddhi Allah Ta'ala nèka biyasana memberikan kepada hambanya apa-apa yang sudah mampu hambanya segitu. Dhâddhi mon hambana nèka mampu èberri' sepèda Grand, ya ta' èpanaè' biyasana sareng Allah Ta'ala. Anapa ma' sanèka? Soalla biyasana mon misalkan empèyan terro andi'â mobil sè mapan, Alphard napa pon. Empèyan ghi' ta' mampu, dârâjhâddhâ empèyan nèka ghi' sakanto, Alphard nèka sakanto, dhâddhi obângnga nèka sakanto. Èpaksa'aghi sareng empèyan, ta' mampu. Anèka biyasana kaloppaè ibâdâna. Biyasana pas langsung ta' khusu', soalla èpaksa'aghi, ta' mampu. Padâna nga' nèka biya, misalkan, empèyan terro pèssè 1 M. Empèyan nèka samangkèn èberri' 1 M sareng Allah Ta'ala. Mampu napa enten? Mampu napa enten ghi' empèyan andi' pèssè 1 M tapè mampu enga' ka Allah Ta'ala? Mampu napa enten? Ta' mampu. Mangkana ta' èberri' bi' Allah Ta'ala. Nèka pon bâdâ sebbhâbbhâ nèka. Dhâddhi ta' osa ma'-ngalama'. Mon ghi' ta' dâpa', jhâ' paksa'aghi. Nèka pessenna ghulâ ghi. Ghulâ ta' ngarammaghi kredit, tapè jhâ' paksa'aghi mon odi' nèka. Odi'na empèyan nèka abâli ghellâ', "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Abâli ka kassa', ka dhâbuna Allah Ta'ala, empèyan nèka è dhunnya ghun èghâbây ibadah. Cokop. Mon pon empèyan ibadah bisa khusu', empon. Ta' osa bâ-nambâ, kecuali mon pon berri' rejekkè sareng Allah Ta'ala, ta' napa pon nambâ. Berarti pon kasokan Allah Ta'ala. Mon naè' derajat, berarti ghi' bisa enga' ka Allah Ta'ala. Anèka, dhâddhi jhâ' paksa'aghi. Ngaghâli ghi? Abbhu, 9.30 pon nèka. Nèka ghulâ ghi' bâdâ anu, bâdâ pangajiân jhughân ghulâ neng kassa'. Ta' bisa lem-malem, tegghâl pon. Ta' osa bit-abit. Nah, nèka sè terakhir, pessenna ghulâ, poko' jhâ' kaloppaè, mon bâdâ na'-kana' kènè', pamondhukaghi. Pamondhukaghi, pondhuk ka'emma bhâi pon. Ghulâ ta' apromosiyâ pondhuk kanto, pondhuk ka'emma. Ta' promosiyâ nèka, ka'emma bhâi. Sè pentèng aghâma pakowat. Mangkèn dhunnya nèka pon rosak. Zina man-ka'emman. Dhâddhi, apa namanya pon, èlmo nèka pentèng, tanamaghi dâri kènè', nèka pessenna ghulâ, ghun. Sè terakhir, ghi. Semoga bâ'-abâ'ân sareng ajunan èberri' barokana Kè Hasan Seppo, èberri' barokana ma'aziz-ma'aziz Genggong. Bân polè, semoga bâ'-abâ'ân sareng ajunan dikumpulkan sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng sorghâna Allah Ta'ala. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Mungkin sekian sedikit dari ghulâ, karena ghulâ ta' bisa nya'-bânnya', ta' bisa abit-abit. Nèka, marè nèka bâdâ non Gus sèra? Hasan Basri, bâdâ Gus Hasan Basri sè ngèssèya polè. Dhâddhi ghulâ sakonè' nganèka dhâri ghulâ, pessen-pessenna ghulâ kèdhi' ghellâ' kassa' pon anuwaghi. Napa nyamana ènga'aghi. Na'-kana' kènè' pamondhuk, pakowat èlmo agamana. Maè sanèka jhâ' aotangan, mon ta' mampu, mon ta' terpaksa jhâ' aotangan. Cokop aghi odi' neng dhunnya ghun ghâbây ibâdâ ka Allah Ta'ala, cokop. Ta' osa ya-magaya, ta' osa gengsi-gengsi, bu-ibu. Ngaghâli, bu-ibu. Biyasana bu-ibu nèko, "Huh, iyâ la bânnya' andi' mobil jiyâ. Ko' ghi' ta' ambi' mobil, pa' mara mellè mobil, andi' mobil." Biyasana ngandhâ kerot-perot kassa' mon anu, bu-ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi mungkin sekian dhâri kaulâ, mon bâdâ sala lopot, nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.